selegwi kha kiyer bai kha, khapang selegwi kha kiyer bai kha, mokolni muktwi rankha, mokolni muktwi rankha. Uttar Pradesh ni Prayagraj o thangwi Mahakumbh Mela o tukui manya phano chini Tripura ha bo jeswk kwthar abo sachini saui sabaiya. Oro no tongo bebak ni yaphang, oro no mwtai no twi surinani khulumnani diyainani bagwi chukjak mang. Aboni hwnwi no uansugwi Prayagraj o thangwi se Mahakumbh Mela o twi tukui sakni sumsok rokno swkak manya phano, phiyaba chini Dumburni twi oro bo tukui mano Shivratri hekaba Shiv Chaturdashi jorao. O kokno puitu twi laiwi no chini tong kwtharno hamjaknai sakno mwtai bai bolwi hamjagwi tongnairok, mwtaino puitu twi tongnairok, oro bo puitu twi laiwi Dumburo twi tukui laimani mangpili kasai phaikha chini Kok Tripurani mangpili o. Kasai phaikha Sri Sri Santikali Seva Ashram, Chachu Bazar. O ashramni luajimung bai kwbangma bini khulumnai bhoktorok bo haino thangwi Dumburni Raima Saimani kothoma kwthangni twiyo tukuwi sakno kwthar khlainani bagwi sakthar laikha. Oro kok khursathai kwlaio Prayagraj o, Uttar Pradesh ni Prayagraj o sai sai rwjak rwjak borok thangwi tukui phaimani. A tukui tongmani jorao chini Raima Saimani kothoma kwthang bai kubuljak o Dumbur twisao bo haino thwgwi tongmani kokya, o bo laimao kitingjak, thinango teibo kotor kuar wngnai, lukurokni puitu bangnai, hai hwnwi puitu twi laino Sri Sri Santikali Seva Ashramni sisyorok, banuyairok a Dumbur twiyono Mahakumbh hwnwi Shivratri ni salo tukui laikha, khatung laiwi mwtaino soi soi puitu twi laiwi. Haikhe phaidi khwnai naidi, Sri Sri Santikali Seva Ashramni Gurudev Santi Debbarmani twi dulmung bai je bini sisyorok tukuwi twi mwtai rwlaiwi khulum laiwi tini o Shivratri o tukui laimani mangpili. Oro kok khursathai kwlaio, Santikali Seva Ashram puitu chao je twi no wngkha ama, twi baino bebak sujago, twi baino hamya naithok wngo, twi baino borok langma hwnjago, twi tongkheno langma kwthang tongo, aboni twi no kotor, o Dumburni twi teibo kwthar, aboni aro tukuwi sakno kwthar khaiwi haino hai mwtai no maniwi tai Shivratri jorao mwtai kotor Mahadev no khulumlai tukulaimani mangpili kasai phaikha chini Kok Tripurani mangpili o. Naini baidi o tukumano twinai borokni khakamung tamo, borokni kok yaphang tamo, Mahakumbh bai Dumbur twi o sulainai da tong, phelainai da tong, Dumbur twi o chini kwtharno twi hinkhe tamwi tukuya wngnai, tamwi maya wngnai, obo Uttar Pradesh ya, Tripura obo kwtharno wngnai, o kokno puitu twino borokni o Dumburo twi tukuilaimung khwlainaidi, o sak kwthar wngmani yagulo soi khwna rwkha Sri Sri Santikali Seva Ashramni ojama Santi Debbarma. Ama nwng aswrima khwnaya de nwng? Ama nwng aswrima khwnaya de nwng? Aswrima khwnaya de nwng? Je tini ni din to joto sai mano. Joto jaga no hwnkha hohom dodom khlai tini kaisa hwnka khlai pap purno tini. Chwng bo abono Kumbh Mela thangmaya phano. Chwng joto no sai mano chini Tripura o agini himwi no laibumani, agini himwi no chini obo hwnka, agini himwi chini laibuma o tongo. Ang bo tini khub hamjak o amchaini kaisa MLA bai manwi o jaga o hwnkhe Raima Saima jaga o twi no khulumwi Bhogoban Shivni twi mungno ma khulum paimani. Obono hwnkhe ang naio Tripura gwnangwi hwnkhe jotono jesa rajniti phano khaito, dhormo phano khaito, tong kwchang cha kwchang tongwi manthani hwnwi chwng tini. Hwnga khe chwng baksa hwnga khe twi tukuna phaikha. Chwng to tini sai mano hayung gwnangwi jotono hwnkhe tini hwnga khe Bhagwan Shivno pala laiwi joto tithe o tini hwnga khe pap sapni mungko pap sapni norjak tini kwthar wngna bagwi joto jagano tukulai tongo. Hwnkhe chwng to jotono hwnga khe nok nukhungo tongjago. Nok nukhungo tongmani bisingtwino onek somoyo chaya chuya sajago. Kintu hwnkhe ei Dumbur ter tithoni twio chwng tini jotono tukulaina phaikha. Hwnkhe chini je logi o hwnga khe tini guru bai ma no bono soi twi phaikha na. Chini raima saimani je tabuk sakhi gwnang soi twi phaikha na. Tini hwnkhe hoda dophani samung khainai MLA kubuini bhagyo kaham chini. Chwngno oro kaisa hwnkhe Gurudevni sthan di rinani chwng khubui hamjakbaikha. Abo sob kisu bini lila, bini je tabuk khai kwlang thang hwnkhe a samungrokno je a kubui kwthani samungno tongo. Abono no hwnga khe tini hwnga khe bo tini chwngno ri rina hwnma bai kubuino hwnga khe chwng bono hamari ma rio. Omotwino tini dopha hodani samung khai manthonino guru bai ma no khulumwi bono tini jotono hamari ribai di. Bono jotono hwnga khe o amchaini jesa rajniti jesa phano khaitu je hoda dophani samung khainai bono no chwng tini kok thaisa swngtai tongo. Bono jotono hamari ribai di. Dopha hodani samung khai manthonai. Jai jai Guru Ma ki. Jai. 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 Obono bahai khe tangnai, abono kisa ano sai rwsi. Obono plan khe tangkhe norokni murti. Sai khwna rwgari tini oro phailaimani kokno kisa. Hambai, amo tini chini Baba Gurudev phaijak. Oro miya ano ani nukhungni borok ani hik bo saka khwna tukulainai, hinkhe ang bo somoi maya, emne Mahakumbho choli tongo, hinkhe ang saka Mahakumbho o thangnani bagwi joto MLA montri rok bo thango, boro boro, mane aro thangkha hinkhe to rang lakho lakho rang nosto wngo, phainani thanani plane bai dak nini five star hotel kotor rokom VIP ni kotokgulo category tongo, a protocol no mani cholinani hinkhe prochur rang khorcha wngo. Ang uansukha, ang a rangno khorcha khaiyagwi, ang oro, ani oroni se ama raima saima, oro se tongo hinkhe, ani amani, ani khurio no ang twi tukunai. Mahakumbho tinini Shiv Chaturdashi, tinini abo choli tongmani jorao, ang bo somoi mang, somoi khai no nakha ang, o dino le, tinini dino ang kuno jaga thangya hinwi program togram khaiya hinwi. Hinkhe ebar chini baba bo phaijak hinkhe, Baba Gurudev bo phaijak hinkhe, ek loge chwng phailaikha. Hinkhe tabuk ang bo khub khusi. Chini o, chini bokto brindo joto tonglaio, ang bo bini bokto no. Hinkhe tabuk chwng bwskango hinkhe bini baba ni dabi tongmani, oro kaisa bono set tangwi kaisa satung watwi ni bagwi, kaisa rokha khainani bagwi, bokto brindo ni bagwi kaisa set khainani bagwi. Khubui kaham kok. Hinkhe oro to Jamatia hodani oro puila naikha hinkhe oro to borokno bo disturb khai lab kwrwi. Hinkhe oro borokno aboni bagwi ang sakha, norok je sankha, thik ase hinkhe oro joto local ni ba. Omo bo jaga bo sadhu tong. Norok jodi sadhu tongmani jaga nukha hinkhe abono seklaiya chwng. Abono seklaiwi jamila o thangwi borok bai hamya sajaknani lab kwrwi. Borokno bo subida ma rwnai hinkhe norokni subidani bagwi bo norok bikolpo lama kaisa toiri khaidi. Hinkhe aboni bagwi ang borokno request khaikha, borok tabuk oro bwskango uro mankha hinwi sao, aro keu tongnai kwrwi kho sadhu baba rok. Hinkhe sadhu baba rok jehetu tongnai kwrwi hinkhe aro kuno dokhol khaijiya, abono no chini baba bo abo chajakha. Hinkhe a chajakmani moteno ang borokno kaisa je borokno dabi khaimani no ang rwi rwnai. Aswkno hambai. Tini Shiv Chaturdashi. Hwnkhe mo chini Gurudev Santi Kalini sthan wngnai orono chini baba Gurudev bai MLA sir orono jaga nailaikha, tabuk Guru mani bumung nawi kokthai thani kumbinai mani bumungwi hwnkhe oro nikha. Babu mani bumungwi kok kisa mung khai dikha. Jotono hamjagwi khna bwla na? Chini MLA babuno chwng jotono hamari ma rwnai. Bobo tai wng saka. Tini chwng hajar hajar khlai Kumbh Mela o chwng titho thangmaya phano. Agini hwnwi se chini oro Raima bai Saima Dumbur tero no chini logino bobo tini hwnkha khe e kwtharni dino tukunani phaikha. O kwtharni dino tukunani phaimani chwngno kaisa sthan rina wngkha Gurudev Thamki Kalaini bumungwi. Chwngbo khubui hamjak baikha tini jora din kaham sal kahamni jorao pap punnoni dino o jagano sthan ri rijakha phaidi jotono hwnkha khe sal chwngtwi tal chwngtwi chwngwi tongthoknai chwng bini bumungno khulaiya. Bo jeha jaga tongbo bini khlaiya mungsa bo kwrwi sob bini Ishwar. Jai Jai Guru Ma ki Jai. Jai Jai Tripurari ki Jai. Tripuramoyi ki Jai. Tripuramoyi ki Jai. Jai Jai Raima Saima Ma ki Jai. Jai Jai Raima Saima Ma ki Jai. O jagao tabuk jotono chini Gurudev no bhoktorok khulumwi tongmaio babuno. Uttar Pradesh ni Mahakumbho hai oro Shivratri ni salo tukulai musulai kwthar wnglai thani o manjakha Korbuk constituency ni MLA Sanjoy Manik Tripura bo sak baithang bo haino bo sak baithang o twi nono Prayagraj ni Mahakumbho hai khai tukunani bagwi thinang rogo bo khai choknani bagwi thai bahaino rwkha Santikali Seva Ashram no. Tai thinango kwbangma lukurokni oro teibo kuthum laimung wngthung Dungur. Oro Hangrai o simiya tabuk Shivratri jora bo borokni teisa kuthum laimung wngthung hwnwi jaga bo haino yapharmung kaisa rwmani koktwma tongo. Aboni yagulono tukui mwswi mwtai rwlaiwi khulum laikha, diyai laikha, suri laikha, desh hodani hamkrai sanlaiwi.